Polny straszek. Kieś rosły maki czerwione na polu gustlikowym. Były jak szlajfy od flerki, co pośladowały jej z głowy. Odpiny się od dudlika, tuż snanno się potraciły. Na polu gustlikowym fest zboża obrodziły. I jeden straszek wachuje ich tam przed cilipami, ostatni w dziedzinie straszek, co czuwo nad polami. Nad gustlikową rolą i od Konrada Wańczury już chód mu wruny ściepały, kabot stargały wichury. Lica mu klara złoci, drzewiane z kąsków patyka. Gromu do tańcowania wetrowie skryto muzyka. Świerszcze piskają na cyjach, liści mu szuści z pszczołami. Tuż tańczy se polny straszek wraz z myszą i wraz ze szczurami. Aż go obuli kieś burza. A gustlik straci płaczka, bo żol mu będzie festelnie tego polnego straszka.